entiendo, Sonic. Ni con una tarea tan sencilla puedo hacer algo útil. Siempre acabo lastimándome. Siento que soy una carga pesada para todos. Tails, no te preocupes. Vámonos a casa. Te aseguro que te pondrás mejor. Pero, ¿y la lucha contra los Eggpounds? Tú eres más importante, Tails. Además, enviaré un mensaje a Knuckles para que acabe con los robots restantes de este distrito. Y ahora, vámonos. Sí.